Close your eyes, get some rest. I'm by your side. Lay your head on my chest. I know you've had a really bad day, but I'm right here, it's gonna be okay. The world could fall down, it's gonna be okay. The sun could go out, we're gonna be okay. If all the blue skies fade to gray, we're gonna be okay. Calm your soul, hold my hand, don't let go. I understand. I know it hurts. 巻きどうする？うん買っとく？うん。何個？一個でいい？一個で。どっちか？こういう味だし。ちなみに、ね、うん。新入り。前やったな。今日は贅沢狩りができるね、パパ。そうね。後ろまでだってあんなとこ後ろに使えるからね。またやる？またやるの？もうやらんね。一人三国無双とかせんし。カンカン。いやー。おい。40歳のおっさんが出てるじゃないけね。一回ちょっと休憩して。
初は口つけて食べた方が崩れないよ。スプーンですくい言うたら崩れて。つうかあそこにアスレチックさ、あれ滑り台滑れるの、大きい長いやつ。あれは滑っちゃダメなの。なんかね、聞いたらなんかね、前滑った人がね、なんか結構危なくなってるから、なんか病院とかなんかだったら。あ、本当。怪我したって。パパ。んで今使えんようになっとん。パパ。うん。その横にさ、なんかでっかいさ、さ、縄みたいなのがある滑り台あるやん。うん、あれはね、やっていいんよ。うん、それはやっていいん。うん。それみんながね、パパ遊具に行ったのそこね。いや見えたあそこに。いろんな人ってやろ。うん。食べたよ。もうそこよりもあっちの下の方がいい。ママが呼ぶよりはあそこ。リラックスするやつ。今から温泉行ってきます。行ってきます。はい、とても気持ちよかったです。じゃあキャンプ場に戻りますよ。パパ直して。じゃあね。直して。消化機能がないんで、勝手に切るもんね。そう、あれがないから意外にね、邪魔ない。邪魔。で、ハサミで噛まれたけど痛くなかった。早くもっと早くじっとしてくれる？ママね、めっちゃ美味しい。花丸バッジを与えました。嬉しい。ありがとう。
Trying to wake up from a dream is harder than it seems. Birds are flying all around, some fall and hit the ground. This is where I should belong, inside a simple song, running careless down the line, beyond the brink of 映画が見るのよ。どこ？ I will love you till I die, on shaky grounds. You could never understand. The way I am is not what it seems. Tangled up in dreams. Tell me and be honest. Tell me, did you know that you would be leaving me just like